Diyan ka, Day. Ano mo nga? Eh, ano mo ako na yung carpet na? Para makabusin na Sara. Kaya ko na lang napicturan dyan. Kalil! Galil! Ayun, tumitingin eh. Galil! Isa pa, 1, 2, Kalil! Ikaw kaya? Sige lang. Kayo? Pumasok na kayo! Birthday ni Galil! At this morning... Ano ka dito? Birthday! Galil! Birthday niya na naman! Smiley, atras ka pa konti dito. Yan! Yes! Ang mga bisita. Guys, kamay naman. Kakaway-kaway naman, guys. Hey! 3 years, mga 3 months. Kalil! Tara, tingin pa siya. Happy birthday! Ano, andun pa na? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Hey! Sara, sa Galil! Kalil! Kaya mo nga. Kaya parang na. Sige. Ma, nakikita yung palakpak mo, ma. Ma, nakikita yung kamay mo. Nakita yung kamay mo. Happy birthday, nakatingin din ka Lola. Happy birthday. Happy birthday to you. Mama, happy birthday. Galil! Harap na yung tatay dito, oh. Naka-video kami, oh. Ayan, oh. Ay, naka-video pala ito, Smiley.